Ondeh mandeh sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak? Kami keluarga besar Karitiang Sinema mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa ka pacaknyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kami keluarga besar Queen Record dan Akil Taylor mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Merayakan kemenangan. Sabulan kito puaso, manahan hawa dan napasu. Jadi Allah. Wah, weh, batakabir. Takbir, ya. Tu. Iyolah. Sabalun kito ka tampek gaek ko, eh. Ya. Baik takbir, baik takbir panek, wah. Oh, iyolah. Hidup ko jan sampai monoton. Ibarat jalan, jan mandaki bana. Jan manurun bana. Sedang-sedang saja. Sapanek-panek kito mandaki, kito pasti ka mandaki. Sapanek-panek kito manahan puaso, kito pasti babuko. Oh, iyo. Sapanek-panek kito bajalan, kito pasti barati. Ya. Main lai lamo bana. Sapanek-panek iduik, mati lai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. La ilaha illallah. Wallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karajo, Kak? Iyo. Banyak karajo? Ah, alhamdulillah. Oh. Kama jalan ko? Alah, ado rasaki tu ambo lah. Ndak pulang nak rantau? Anak ndak ado pulang surang alah doh. Baitu. Ndak buliah pulang. Baru ndak buliah? Iyo, dilarang dek pamarintah. Ai, ado kini tu. Payah kini, payah. Manggaleh sepeda kini lai. Manggaleh sepeda? Ayo. Manggaleh oto lai nyo? Ndak, tapi lai, manggaleh sepeda kini lai. Manggaleh sepeda? Ayo. Oh, bako sampai manggaleh sepeda? Ndak ado oto lai. Oh, ndak ado oto digalehan? Iyo. Iyo, payah kini lah, payah. Iyo, iyolah. Carilah karajo, ka pai ka Yo, ka kama lai ko itu aku. Itulah, ka mancari rasaki. Hargai lah jalannyo surang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arif, Arkan, Gilang, Faras, pai ka rumah gaek awak lah. Lah. Nah, nah, nah. Lah. Kama gaek malala lai? Ka pai ka surau, ah. Pai ka surau. Iyo, ka sumbayang. Iyo. Amak ni sehat so, Mak? Lai. Lai ndak ado sakik-sakik, Mak, lah? Ndak. Oh, olahraga lai do, Mak? Lai. Makan lai amuah. Lai. Acok batambuah. Iyo. Umak lai sado alah ai, Mak. Uni ko senyum-senyum ko lado bapaci-paci. Iyo, ka mamasak lado nak do, lai dua urang penceknyo, ah. Bara lado sakilo kini? 10.000. Eh, murah bana, dah. Iyo, iyo. Baa lai. Baa lai, yo. Udah kali nak lamo, yo. Ndak ado, ndak ado. Oh, kadak-kadak. Alah, pulang, pulang, assalamualaikum. Galak lo, nyo batanyo udah. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Elok lah, eh. Sadonyo di awak. Masak di awak. Cuci di awak. Lah banyak di marantau. Tuan, nan di rantau batanyo sihaik. Murah rasaki. Dijauahkan dari macam panyakik. Tuan, ayo pulang, mano bisa pulang, pulanglah. Mano indak, yo badoa-doa sajolah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Apo sia, yo? Eh, ko ndak takana gaek lai. Ko ambo si Junai. Si Pen. Si Junai. Si Erik. Eh. Si Junai, kawan si Eri. Anak gaek yang di Jakarta. Iya. Junai, ya, anak pandai-pandai bansi. Pandai bansi. Pandai basaluang, eh. Si Junai. Ah. Yo, kecek lah, ko si Erik ke namo, eh, Junai. Sia? Sidi, eh. Sidi. Sidi. Eri. Sidi. Sidi, Sidi. Sidi, Sidi. Ah. Yo, maklum lah kalau lah gaek ko kadang-kadang kan, pandangaran agak kurang. Iyo, iyo, iyo. Mato kadang-kadang kabua. Kadang-kadang kalau di rami tu cari anak urang takana anak awak. Nah, jadi bini urang. Ah, tu. Oh, iyolah. Ka manga, ah, cana Junai. Iyo, patang ambo dapek telepon dari anak gaek yang si Eli yang di Jawa. Si Tanjuang? Si Eli. Manelepon si Tanjuang? Yo, si Eli manelepon. Si Eli manelepon. Si Eli kan? Ah, iyo, si Eli kan, iyo, tu. Si Eli. Ah, jadi, keceknyo, tolong caliak gaek, den ndak bisa pulang. Karano kondisi kini payah. Jadi Junai ka maajak ka rumah Junai? Iyo, ka rumah ambo. Pokoknyo salamo rayo di rumah ambo. Bisuak telepon si Eli tu bisuak ka Jawa. Lai ado sambayang tapi Junai. Sambayang tapi lai. Sambayang indak, lai mintak lah, ado sado. Ado sado. Dagiang. Dagiang ambo balian ko. Ado. Ado, dagiang tu. Garamang lah, ado lah, ado lah. Eh, kalau ambo salero, ambo kasi kancang, Pak Jan. Ha, kancang ka salero, Pak. Wak cari sananyo bini, sudah, ya. Ah, bini, ya. Lagi pitih kini lo. Alah, bini. Jan lagi pitih kini lo, lai. Ha, lah. Kan sabuik-sabuik tu malu, awak. Alah, tapi bisuak-bisuak, ambo cari bisuak bini. Eh, indak, kalau bini indak, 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 indak. Tinggal kalau bini, kalau surangnyo tinggal di Surabaya. Jua, bajapuik kamari lo, joto. Bajapuik sepeda sudah. Sepeda, sepeda bisa, eh. Oto dah, dah nak pai dah. Sepeda jalan ketek kamari, mah bisa joto. Joto se lah. Simpang se lah. Jadi dah, mah, simpang se rental joto se. Rental. Apo rental oto Junai ado, mah? Oto ado, ambo dipakai dek anak ko. Apo oto rental kecek tu awak? Kecek tu awak, ko banyak oto si Jun kecek nah. Kan apo yo tu? Apo tu ka si Eli ko, kirim ka si Eli. Iyolah, kalau itu. Oke, guys, Karitiang Sinema ucapkan selamat hari raya. Minal aidin wal faizin. Alhamdulillah, bagi-bagi THR, ya. Mulai dari nan gadang sampai ka nan ketek. Mulai nan lah dapek sakali sampai ampek kali. Bahkan bakali-kali. Saksikan kami terus. Jan lupo sanak, nonton taruih di YouTube Karitiang Sinema. Jan lupo subscribe, tekan loncengnyo, dan share ka kawan. Oke, sekali lagi, Karitiang Sinema mengucapkan mohon maaf lahir dan batin, salah disangka, kami maafkan. Selamat Hari Raya, yang tak bisa merayakan hari raya di kampuang, di rantau urang samo sajo dah. Keikhlasan kito dalam rangka Hari Raya kini sabulan kito berpuasa. Assalamualaikum warahmatullahi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itulah, lah balabiah untuak foto tadi sakali tu. Anam dapek kan? Nah, nah, nah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Banamo Ganto Gadang, apa tu? Ganto Gadang tu ndak suai di kalingkiang. Ada di kalingkiang, jadi biasonyo manih, jadi manih. Kalau manih, baik. Lah. Cincin banamo di gigi kau. Cincin banamo lai. Cincin banamo. Pen si pen je, guys. Junai, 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 Junai. Si Junai. Yo. Yang ka rumah dulu. Yo, ka rumah samo jo si Ali di rumah. Baliak sehat-sehat. Alhamdulillah, tu sia? Ambo Siti, Kang. Siti. Action. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kalau ndak ka pai, alah jo kawan akrab. Lah, lah, dia dah PPR je. Assalamualaikum. Yo, sampai jumpa. Salah. Caliak sia beko rendah. Iyolah. Itu tu lah, dunsanak, untuang sajo nyo lai. Gambar caro tak tengok. Mungkin itulah sanak, dek karano, caro tu hitam. Tu. Jadi, itulah sanak. Izin dulu untuak sumbayang. Oh iyo, lupo sanak. Namo ambo Junai. Ka bawah. Hah? Itu lampiang lah, lampiang. Nah, kalua se leh, dari lua se. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allah.